Pamiarsa, rencana antuk mecikang margi ring Desa Mambal, Kecamatan Abiansemal nuju Plaga, Kecamatan Petang, sampun cumpu pacang kalaksanayang olih Pemerintah Kabupaten Badung. Duaning margi inucap duén Provinsi Bali, Pemkab Badung sampun ngalokasiang dana kantos 130 miliar anggén ngwangun margi punika. Kepala Dinas Pekerjaan Umum dan Penataan Ruang PUPR Badung Ida Bagus Surya Suamba maosang, mecikang margi sané madué status provinsi saking Desa Mambal, Kecamatan Abiansemal nuju Plaga, Kecamatan Petang pacang digelis kalaksanayang. Ring pamarginnyané pacang kamargiang proses tender ring sajeroning mastikayang pamarginnyané sampun anutin rencana. Manut dané, mecikang margi Mambal Plaga inucap kantun ngantosang pengesahan APBD perubahan warsa 2024. Anggaran sané kaanggén mecikang margi kantos 130 miliar. Mecikang margi sinarengan antuk ngwangun infrastruktur margi nuju Bendungan Sidan. Mecikang Jalan Mambal Sangeh kantos Plaga puniki mawali katugesang olih Bupati Badung I Nyoman Giri Prasta. Manut dané, pemerintah sumeken antuk ngicénin pelayanan infrastruktur sané layak tur becik majeng krama Badung. Anggaran 130 miliar antuk warsa 2024 pacang kakelola olih Dinas Pekerjaan Umum dan Penataan Ruang Badung. Risampun puput pacang kasuksrahang majeng pemerintah Provinsi Bali. Sadurungnyané, rencana mecikang margi punika, Provinsi Bali wantah sida muputang selantang 1,7 kilometer, saking katah lintangnyané 27,3 kilometer. Ring warsané lintang, pamarginnyané sampun kantos 5 kantos 9 kilometer, sané ngawinang kantun masisa 19,7 kilometer. Giri Prasta nugesang yéning program mecikang margi inucap pacang digelis kamargiang. Pemerintah Kabupaten Badung mastikayang yéning infrastruktur ring wewidangan inucap layak kaanggén, inggian olih krama wiadin wisatawan. Mecikang margi Mambal Plaga kaaptiang sida nyokong akses tur panincapan kenyamanan majeng samian krama sané ngawigunayang margi inucap. Parwata Bali Post.